Pura. Twlangkha, twlangkha, to sarkar khe khiye. Kuno dorkar ni kwrwi nang khe. Gas cylinder khogwi tlang thangkha. Hwnkhe tei obo fridge ni manwi rok. Pura kun kwrwi khe. Hwnkhe yango bo pura o computer no tongo, laptop khogwi tlang thangkha. Obo hai khe pura bisna rokni manwi jotono. Obo hai khe tala bokhogwi tlangwi thangkha. Ri rok pura saharjak. Sir, chwng khwnamani nini je quarter o je sikok hapmani abo bwswk jora twi kubui sir? Ni sikok miya horo no wngkha, khub somoto. Chwng to miya 4ta, 4:30 o chwng nok thanglaikha ta. Joto chini nok oro totally mane family joto chwng thanglaikha. Thangwi miya horsa para o thangwi ani nok share program khe Nagaon o tini o advance no Indigenous, World Indigenous Day or International Indigenous Day palon khlaimani. Aro program thangwi miya thangwi 4ta somoi. Thangwi horsa suye tini program khe phaikha. Hwnkhe tei bo chwng phaiye jokhon nogo haphaini hwnkhe borok prai 8ta time nai chwng kiphilmo, 8ta time nai. Phaiye mai phaikha, oro lock sutaijak. Pura dogar. Dogar lock sutaiye. O locker no khe tola phok phainai, oro locker khulajak. Sir, apki main gate da bo? Main gate ya, aini je quarter ni. Quarter ni gate. Main door ta. Doka. Hingkhe amo khulang tongkha, hai tamo abo khulang tongkha hinwi, mane, obok wngkha. Khe waisa phano abo dorong khe bisingo phainai bo pura manwi ekdom, mane, tamo hinwi sitri siyan khe amo siding khe bikhe oro no oro kuno bai kuno miliya khe borok pura room by room by abo hai khe khe manwi tuye twlangkha ta. Hingkhe aborok bisingo chwng tabuk je phaiwi mai phai, mane nukha gas cylinder duita, aini laptop keha, abono twlangjago, baki to khuti kati abo tamo twlangkha aswk tabuk naimaya. Khe sir, tabuk o je sikok rok hapaimani khe biyang tei hapai khna borok ni nini dara no sir? Aini je bujiman khe doka dino main gate dino, main door ekdom dino, main gate twi. Main door de hapaikha. Abo tala sutaiwi no hapaikha. bwskangni je gate o khe sir, nai mwthang rok ki a jaga borok duty rok. Main chini pura compound je bo quarter compound, aboni ajang main gate o to sentry tongo no. Abo to borok busuk duty khe khai abo to samaya. Tobe sentry to aro to tongo. Last gate o bo chini sentry tongo. Hingke bo aini je quarter ni compound boroni gate to ang abo lock khaijak ya, karon khai phano kuno meaning kwrwi, o doli ni quarter ni ajang di bo phaimaio, yang di bo phaimaio. Hingke jang aini next o to CO ni quarter, CO ni poron ageo chini BK sir ni quarter. Ayang jotono pa bo mane thanglai phailai wngmano. Hingke aboni bai omo main aini boundary ni je gate amo to close khaijak, mane lock khaijak. Hingke aini bo nogo ni je main dorja doka to bo to lock khaijak. Abono sutai borok joto manwi twlang bai. Abo hai khe phaimai khe. Ang expect khaiya omo hai khe wngnai hinwi. Karon chwng prai somoi no thango phaio, oro nok to prai no khali aini. Ang phaio, tong phaio, 3-4 din tongmano thango, program rok thango, phaiphio, omo hai kheno last 4-5 years chwng tongwi no oro kuno mungsa bai khe wngmaya tho. Tobe ang feel kheo, boro insecure mo chwng saimaikha. Aboni bai tei bwskango strictly chwng mata ma khainai. Hwnkhe sir, o jaga o je quarter kwbangma tongo, o jaga o ki camera rok ni khe kunu ukurok kwrwi sir? Age o actually boro chwng camera, CCTV camera mane fit khaijak tongmani. Abo bo buphuru jani mane chini abo to CM ni under o tongo ba. Abo borok administration o ba borok twlang de thangkha abo ang saimanya. Abo to borok waisa chwng nugo je CCTV, CC camera fit khaijak mano. Tao to kwrwi na ang nukya. Abar chwng borokno chinta ma khlainai. Are khe obo joto quarter o omo hai khe jodi tongkhe quarter o se jodi obo nai gotona ang chikhe to am jonta public rokni bai busuk insecure wng tongkha. Abo kisa uansuk tongo. Sir, kaisa swngmung, tabuk je apni quarter bwskango kaisa sentry post tong tongo. Phiya ba jaga tini phai nuk phaikhe je nai mwthangni bodolni kunu aro duty kwrwi. Tei kaisa tongo sentry post. Ah jaga chwng phai nuk phaikha kunu sentry post duty kwrwi. Amo twi tamo sana mung sir? Ang borokno teibo phano ringwi sakha, borokni sentry je chini oro tongnai rok kisu gafility ni proman chongmaio, karon prai somoino borokni duty thik mote wngya. Aboni karono no omo chance maio ta. Borokno to borok protection bai no borokno guard khenai bai no twiya wngkhe 24 hours borok to alert tongnai dorkar. Sobo phai sobo thang kisu le borokni idea tongnai dorkar. Kintu kichu bono idea kwrwi. Ang bono bo ringwi songkha sentry no bo. Sobo tongmiya hor rogo duty. Hingkhe amo hai khe bai khe wngkha. Khe nang tei kuno dharona de tong. Abo kichu samiya borok. Hingkhe abo to wngya ble abo hai khe. Abo security twimani ortho kwrwi kha ta. Aboni bai ang bo SP security bai khe ma salainai, khwnai agami dino ang mane salainai chong tongo, jate bono strictly kaham khe disciplinary mane duty maintain khainai to. Ebong chwng ro entire mane bo premises bo je quarter complex no safety bai next o aboni bai bono chonglainai joto CM, EM, MDC rok joto chwng achuk bai bono matter bono chwng discuss khainai ang chwng. PS rok no khe chwng jana khe sir rok no. PS no already janai kha, borok bo phainai khe kha je boroni je ghotona prokrito je tamo wngkha borok bo nugwi thangkha practical. Hingkhe sir tabuk kaisa swngmung phaio aro. Tabuk EM quarter o se tabuk mohai khe sikok mokok habwi tongma jorao public borok rokni tang safety tong. Abono khub uansuk thai wng thangkha Khumulwngo. Khumulwng to chini ADC ni headquarter. Omo hai jaga rogo chwng aswk bo indiscipline wng thangkha hinkhe, omo hai insecure wng thangkha hinkhe, chwng bahai khe wnglai sinai. In future o chwng bahai khe drolainai. Chwng bai chwng o se chwng safety kwrwi hinkhe. Chwng to Tiprasani kaham bagwi, Tiprasani mwthangnai bagwi fight khe se oro phaiwi chwng lugon bai samung tangnai hinwi se chwng phaio. Chini jaga o, ei jaga o se chwng, chwng bai chwng o se jodi aswk safety, security safety khelai maya hwnkhe, protection rilai maya hwnkhe, omo bahai khe wngnai. Aboni bagwi Khumulwngo entire bo area, Khumulwng area rokno roni public amjonta rok bai bo chwng kokma salainai. Jate chini borok rok omo hai samung rokno involve wngya tongkhe chao. Karon chini next generation no chwng kaham samung tangwi phunukna nangnai. Jate joto bono hai samung baje samung rokno mane tangyawi tongkhe chanai. Abono ani message. Karon jara boro bodima involve wngnai borok rok kisu negative thinker rok, borokni mind change wngna dorkar. Karon Khumulwng chini headquarter, o headquarter joto tongnai amjonta wngthu, tini administration ni jekono officer wngthu, minister wngthu, joto tongo kaham khe hor sal nichinto khe boro tongmaimo abo jatma secure chwng feeling khemaimo abo jat tei wngnai. Karon oro to chini bahut ta chini manwi tongo, crore crore ni sompoti tongo. Jemon fountain, nini chini Eco Park rogo chini bangma koti koti ni sompot tongo. Aborok jodi omo hai khe khaulai kha hwnkhe tamo wngnai? Borok bai khe develop khainai. Aboni bai aborokno twiwi chwng bwskango aware ma khainai. Abo derang uansuk tongo. Hambai.